Bonjour. Dans la vidéo d'aujourd'hui, je traite un sujet qui est à la fois en rapport avec la première année du bac et la deuxième année du bac. Voilà, comme vous le voyez sur l'écran, il s'agit de la relation entre l'argent et le bonheur. Le sujet est le suivant. L'argent ne fait pas le bonheur, mais fait le malheur de ceux qui n'en ont pas. Démontrer à l'aide d'arguments et d'exemples dans quelle mesure cela est vrai. Donc, c'est bien sûr, on peut dire une dialectique qui dit que ceux qui ont de l'argent ne sont pas forcément heureux, c'est-à-dire les riches ne sont pas tous les riches sont heureux. Il y a des riches, je dirais, qui sont aussi malheureux. Et on peut dire que ceux qui n'ont pas d'argent, ils sont, bien sûr, le manque d'argent leur cause beaucoup de problèmes, donc beaucoup de malheurs. Donc, est-ce qu'on peut dire que l'argent, c'est-à-dire que ceux qui ont beaucoup d'argent sont heureux? On va le voir dans l'analyse du sujet. المال لا يمكن أن يكون منبع السعادة للأغنياء، ولكن يمكن أن يكون سبب تعاسة وشقاء الفقراء. أظهر بواسطة الحجج والأمثلة مدى حقيقة هذه المقولة. دونك إلا كانوا الأغنياء رغم عندهم المال وعندهم الإمكانيات باش يكونوا سعداء وتنصبوا البعض منهم تعيس. Alors comment ça se fait? Et aussi on trouve que ceux qui n'ont pas d'argent sont aussi malheureux. Alors pourquoi et comment cela se fait-il? L'introduction. Toujours, on commence l'introduction par la définition du mot-clé qui est ici l'argent. L'argent est le moyen par lequel on peut se payer tout ce dont on a besoin. Pourtant, d'un côté, quand l'argent est là, il protège du besoin, mais il ne peut pas garantir le bonheur. D'un autre côté, son manque peut être la cause du malheur de ceux qui n'en ont pas. Donc, cette dualité contradictoire de l'argent est-elle vérifiable en réalité? يعني تنصبوا اللي عنده الفلوس واللي ما عنده ما يعني أن الفلوس ماشي هما سبب سعادة الإنسان، سواء بالنسبة لداك اللي عنده الفلوس داك الغني، أو نقدروا نصيبوا حتى فقراء سعداء أو تعساء. دونك لارجون عنده هذيك الازدواجيه ديال اللي هي مضاده، يعني دياليتي كونتراديكتوار. اللي عنده ما فرحانش واللي ما عندوش يقدر يكون فرحان يقدر يكون ما فرحانش. دونك المال هو الوسيلة التي تمكننا من توفير كل حاجياتنا في الواقع. من جهة المال يحقق الرفاهية للأغنياء، ولا يمكن أن يكون مصدر السعادة بالنسبة لهم في كثير من الأحيان. من جهة أخرى قلته، قلة المال أو انعدامه يكون سبب تعاسة الفقراء. إذن هذه الازدواجية المتناقضة فيما يخص المال، هل هي حقيقية على أرض الواقع؟ Donc le développement. Dans le développement, il y a toujours deux parties opposées. La première ici, on va la consacrer à ceux qui ont de l'argent et qui ne sont pas heureux, forcément heureux. Nul sur terre ne peut nier que le rôle de l'argent dans la vie de tout un chacun. Bien sûr, l'argent, il joue un rôle dans on peut dire dans la vie de chaque être humain, parce que l'argent, c'est un moyen qui nous permet d'acheter tout ce dont on a besoin. En effet, c'est au moyen de l'argent qu'on vit confortablement, ou au moins en ayant le minimum nécessaire pour être à l'abri du besoin. يعني أن المال تيجعلنا أن نعيشوا مرتاحين، أو على الأقل يكون عندنا نكونوا محميين من الفقر ومن نقولوا la misère. Aussi, c'est grâce à l'argent qu'on a la liberté dans nos choix. Bien sûr, فاش يكون واحد عنده الفلوس تيكون عنده الحرية في الاختيار. يختار فين اش يلبس، يختار اش ياكل، يختار فين يسافر، يختار فين يمشي. يعني تكون واحد الحرية الاختيار. هذا هو باش الغني تيفوت الفقير، ان الغني عنده حريه الاختيار اش يلبس، اش ديما بغى هاد الماركه، بغى الماركه الاخرى، بغى
يمشي هنا ما بغاش يمشي بغى يسافر هاد الدوله بغى يعني تكون ديك حريه الاختيار تعطي واحد هي تعطي واحد السعاده. اما واحد ما عندوش ما يقدرش ما عندوش حريه الاختيار واش يختار هادي ولا يلبس هادي ولا عنده واحد اللباس معين بزز عليه يلبسه. ما يمكنش ما عندوش لي مويان ديالو يعني الامكانيات ديالو ما تسمحليش باش يلبس حاجه احسن من هذيك. Ainsi, dans le roman de Balzac, la fortune du père Goriot lui a permis de doter ses filles pour les marier à des aristocrates, croyant que c'était le moyen qui les rendrait heureuses. Mais hélas, cela a fait son malheur et celui de ses filles, puisqu'en voulant gâter ces dernières, il a gâché leur éducation. يعني ان عندنا هذا ليكزامبل تاع لو بير غوريو اللي كانت عنده واحد لا فورتون كبيره بزاف، وهو يوزع على بناته بجات وقال باش يجوجهم بارستقراطيين باش كومسا بحال قلتي غادي يضمن باش بناته يعيشوا في الرفاهيه وفي السعاده. ولكن شنو بان بان التربيه تكون احسن من الا بغيت تعطي الابن ولا البنت شي أسس يعني تعطيه شي موروث منك هو التربيه احسن من الفلوس، لان الفلوس تيضيعوا كيما داروا بناتو يلزون بيردو هذيك لا فورتون اللي عطاهم الاب ديالهم سكيفي بداو تيجيو يعقبوا يطلبوا ليه هو ما بقاش عنده ما يعطيهم هو ولف تيعطي تيلبي كاع الرغبات ديالهم ومن تما جات التعاسه ديالو. يعني ان هذوك التربيه اللي رباهم على الفلوس جلبت ليه التعاسه والبناتو كذلك. C'est le cas de tant de riches qui ne savent plus quoi faire pour se faire plaisir et se sentent heureux et se sentir bien sûr heureux malgré leur capacité à s'ouvrir tous les caprices. يعني كاينين حتى واحد الناس بعض الاغنياء تيكون عاش كل شيء شاف كل شيء فيما تيبغيش حاجه تيلبيها لراسو حتى ولا عنده واحد الشكل تاع الملل تولي حتى حاجه غيان لوي في بليزير حتى حاجه ما ترجعو اوغو يعني سعيد. داك تيجي بحال واحد الملل كلشي سافر بزاف كلا كاع اللي بغا لبس كاع شنو بغا ولكن في الفون ديالو تيبقى يحس بواحد الملل اللي ما تيخليش يكون رغم هذوك الفلوس وديك الثروه ديالو ما تيكونش سعيد. Voilà, vous avez là l'introduction en arabe, pas la peine puisque j'ai expliqué en arabe. On passe à la deuxième partie du développement, les hadiths qu'on l'opposé de la première partie. Cependant, quand l'argent manque, c'est un vrai handicap dans la vie. يعني فاش تكون الفلوس ما كايناش تكون واحد فقير راه تيكون بحال شي إعاقة يعاني منها يعني تعطيه واحد العجز في الحياة. De plus, sans argent, le quotidien est difficile et la moindre dépense devient insurmontable. C'est pourquoi les pauvres mènent la vie dure puisqu'ils doivent se contenter du strict minimum pour vivoter. يعني فاش تيكون واحد فقير ما عندوش بزاف الفلوس ولا ما عندوش يعني تتولي اي نفقه تتبان ليه ان بروبليم كيفاش عادي منين يجيب الفلوس باش يدير باش يشري ديك الحاجه ولا باش يخلص هذيك الحاجه ولا ديك الفاكتوره ولا ديك يعني تصيبيه مزير السمطه تيدير مع الحياه يعني تيدريبلي مع الحياه باش يحاول يخرج راسو الى استطاع. D'ailleurs, cette crise matérielle amène parfois d'autres ennuis tels que les problèmes familiaux, la maladie, l'addiction à l'alcool ou aux drogues comme moyen d'oublier leur quotidien amer. يعني هنا فاش يكون الفقر راح تيجر معاه بعض المشاكل اخرى بحال التعاطي لي دروغ يعني المخدرات باش ينسى داك الواقع المر ولا الخمر ولا تيوليو المشاكل بالعائله علاش ولدتيني ما عندكش علاش هذا علاش ما عطيتينيش ما عندكش علاش دونك تيوليو بحال دوك لي زونوي بحال دوك المشاكل اللي تيوليو تيردوا لو كوتيديان امير تيردوا المعيشه مره. وهنا كوم جو فو لافي دي في الاول بان هذا السوجي نقدر نابليكيو على لا بروميير اني دو باك كوم لا دوزيام اني دو باك. هنا عندنا واحد ليكزامبل بالنسبه لا بروميير اني دو باك ديال لا بواط ا ميرفاي. دونك vous voyez le manque d'argent a causé la tristesse et la séparation dans la vie de Sidi Mohamed. يعني ان نهار با مشى ليه لو كابيتال
المعلم عبد السلام مشى ليه لو كابيتال، يعني ان الفلوس ما بقاتش سكي في اش غايدير comment faire vivre sa famille. دونك هذاك لو موك دارجون الى كوزي في لا فامي لا تريستيس، يعني الحزن والفراق، لان كان لو بير اوبليجي دو بارتير travailler ailleurs pour subvenir aux besoins de sa famille. Conclusion. Pour conclure, on peut avancer que si on conçoit l'argent comme l'unique moteur de notre bonheur ou la cause de notre malheur, on risque de manquer le but de son, on risque de manquer le but de son existence. يعني الواحد فاش يبان تعتبر الفلوس l'argent المال بحال هو المحرك ديال السعاده ديالو، او هو السبب ديال التعاسه ديالو، ما عاد يعيش العيشه ديالو، عاد يبقى عايش في ديك الدوامه تاع الفلوس، ما الفلوس خاصو الفلوس. De même, on est capable de créer notre bonheur à partir des choses les plus simples. Et l'argent n'est pas indispensable pour les besoins plus spirituels nécessaires à l'atteinte du bonheur. يعني أنا حتى داك الإنسان اللي تيكون غني وعنده ثروة وعنده، راه إلا كان عنده واحد الفراغ عاطفي ولا عنده واحد الفراغ في النفس ديالو، راه هذوك الفلوس ما يقدوش يعني يعمروا داك الفراغ. لا ميم شوز الفقير حتى هو ما خاصو، راه اي واحد يقدر يكون سعيد بابسط الامور، بابسط الامور. Voilà, ma vidéo est arrivée à sa fin. Je vous dis à bientôt, à la prochaine vidéo. J'attends toujours dans les commentaires vos suggestions sur d'autres sujets que vous voudrez que j'aborde dans mes vidéos. N'oubliez pas de vous abonner et de liker la vidéo si vous la trouvez intéressante. Donc, le français avec Nadiwis vous dit à bientôt et à la prochaine vidéo.